to another not so daily video. Well, hello. Yo, today we're gonna be continuing with Bad Buddy. That's right. We got some. I don't know. We're gonna try it a lot. We got a lot of comments in the last one on YouTube saying that we can post it on YouTube if we contacted. Like once it gets hit, because it got blocked last time. Yeah, after we uploaded it just by itself on YouTube, and you guys let us know that if we contact them, they might let us use it. I don't know. We've never seen that happen. We've seen it where we can contact them and get the copyright strike taken away. So we're gonna try it with this episode. Twice. If you guys see it that it got altered again, is because it didn't get, nothing happened. It still got blocked and stuff. Like it didn't get unblocked or however it works. That's right. That's right. But yeah, guys. So we're gonna try. Thank you guys for letting us know. And if you're on Patreon, thank you for supporting us. Oh Keep the lights on because YouTube does play around. So you know what I'm saying. So thank you for supporting us here on Patreon. Love y'all. We're gonna be reading your guys' comments here on Patreon. That's right. Where did we leave off on last time, bro? Yo, what happened last time? They were in a bed. I can tell you that. They hit up in the bed because my boy was moving out. Actually, it was a really sad episode last time around, man. And then also you guys corrected us a lot about the handwriting. It's not because the handwriting looks manly or girly. It's because it's just like in Spanish, you use like ella or él, and then you change the words around depending on who it is. It is in fact not a handwriting, and that's where Kevin and I flirted with each other, and Kevin sent me to a shithole afterwards because of my shitty handwriting. I'm confused still about that, but you guys let us know down below. I don't know. Thank you for commenting, for supporting. Love y'all. Let's get to your comments, and then we're gonna be starting the episode. Get it. All right. First comment of the day. Let's go. So I've been actually waiting to read this comment because of Dick Cheney. Alright, so D3 is gonna explain the Dick Cheney Ted Kennedy t-shirt situation. I would rather hunt with Dick Cheney. Dick Cheney, besides being the vice president, is famous for shooting someone in the face, neck, chest with buckshot while they were hunting. Then to ride with Ted Kennedy. Ted Kennedy was a senator, yes, related to JFK, and was pretty much an alcoholic and a womanizer. He ended up crashing his car and killing his female passenger while drunk driving. So basically the shirt is saying that they'll live if they hunt with Cheney, but will die if they ride in a car driven by Kennedy. That is quite the explanation, and I love that you know that. That's so wild for, like, they're in Thailand, right? It's a Thai, the Thai BO? That they have an American reference, like an American political reference t-shirt. I think that's fascinating. honestly, I don't know if it's ever happened to you, but I've been, like, in Ecuador, and people just wear like stuff in English that makes no sense. Like just because it looks cool. I don't think they know what it says. Like what's written. I don't think they understand. It could be that, you know, just somehow the shirt made it there. But if this is something that's well known in Thailand about Dick Cheney and Ted Kennedy, damn, Deidre, thank you for explaining. Like what if he actually he read that and he was like, that sounds fun. Like of course I would rather go hunting with Dick Cheney than being in a car with Ted Kennedy. By the way, Cha Eun-woo's new drama just started. It has 2 episodes so far. It's called A Good Day to Be a Dog. Oh, you know what I'm saying, bro. Really cute supernatural romance. Precise, just saying no. So it's not about being a dog. Gotcha, DJ, gotcha. Well, you know, we're gonna poll soon, and if it wins, it wins. Yeah, we're gonna have a slot opening up since we're gonna be finishing up both EXO and 17, so we're gonna see what we did. That's right. Sam then says, oh, I love this so much, and yeah, my bad, buddy. Tattoo was a very impulsive decision, but I got it done at the same time as another tattoo, so not too crazy. Oh, 2 for the price of 1. 1 for the price of 2, that makes sense. I did that with this one. It needed to get retouched, right? Can't even see it. Oh, it's like, I'm so pasty that you can't see it. There it is. It's like a light bulb close to the camera. Dude, it lit up, dude. I was like E.T., you know, like E.T. My voice E.T. But like I was getting another tattoo done that was like up here, and then I was like, could you just like re-outline this one because it's in the finger, so it kind of rubs off pretty easily. I get you, dude. But yeah. Oh yeah. He understands me. Where was I? I'm so happy you're enjoying the series, and after episode 3, there actually is a music video for the song they previewed in this episode, Just Friends. Okay. You guys wondering who Korn is? He's the guy with the ponytail and strong eyebrows from Pat's Crew. Yes. It'll be so fun to see you react to My School President later, as it actually takes place in the same universe as Bad Buddy.
Super fun. The actors from MSP have small cameos in different parts of the series. Oh! That is awesome. It's in the same world timeline. Yeah, watching it together would be really cool. Wow. All right, but thank you, Sam. Maruka then says, I can't wait for Kevin and David to memorize the Raikan Topini as they watch more Thai dramas. Is that the language? Raikan Topini. What is Raikan Topini? Let's search it up real quick. Yeah, it says Raikan. I think it's just Thai. Okay. And then Maruka also says, Probably. I'm not well versed in Thai, but from what I do know, there's gendered ways to talk and write. So you can basically tell if something is written by a male or female. So correct me if I'm wrong, but when I saw the episode, I assumed Pran Snow was written in a more neutral way, or feminine for that case. That's why Pat assumed it was written by a woman, while Pat Snow was written in a way you could tell it was note from a guy. Oh, okay. So that's why he knew. The more neutral, I guess, way of writing in Thailand is a more feminine way. Well, if you're a guy, there's a specific way the guys would write. That's really interesting. Right? That is really interesting. And then Deidre schools us with, we're to assume it was the handwriting. Pat mentions how pretty her handwriting is, so I think it was assumed that a girl based on that. At least that was what I always took it for, but I also don't know. That's what we took from it. Yeah, we thought that too. I don't know much Thai language. I watched enough, I noticed some translations of shows that go back and forth on the masculine and feminine pronouns. While on YouTube, I think we got pretty much informed how it went down. Oh, okay. I'm sorry. Oh, there's more. So Paige? Yeah. The Paige? Okay. Just to help you out, yes, it was the handwriting that gave them ideas on whether it was a girl or a guy, but there are also articles in the Thai language that designate male or female similar to Spanish. I myself am not Thai, so I can't explain it very well, but I hope that helps. Also, they did give you Pran's side of the story in the first episode. It was right after they told Pat's. Pran's mom said that Pat's dad and his family are cheaters. He said Pat's dad blamed Pran's dad for his own failures and that Pat's dad was involved with bid ringing in order to kick Pran's dad out of the competition. I remember reading that, but so who's Pran? I think Pran is the good, the calmer guy, the one that's the only child. Ah, okay. I think that's Pran. It still makes no sense to me. Yeah, that's Pran. This picture on Bad Buddy Wiki does not help, but okay. So we did apparently get some, but still, why am I still thinking that then Pran's family is the one that... Pat is the one on the blue side, like the guy that's the solo. Oh, no, he has a sister, right? Pat has a sister, or Pran has a sister? Oh my God. Pat has a sister because she keeps coming over to his apartment and helping him with stuff. Pran, okay, now I remember. Okay. So Pran is the single child, lone child. Yeah. So he said Pat's dad blamed Pran's dad for his own failures and that Pat's dad was involved with bid rigging in order to kick Pran's dad. Oh, that's crazy. Okay, so it wasn't the Pran's family came in and put the same business next to their business. It was a Pat's dad was involved in something that made their business go down while everything happened. Okay. Thank you, Paige. And then Pen says, oh my God, I forgot how funny this show is at times. Glad you guys are enjoying it so far. And also, I love how funny you guys find the fight scenes. Oh my gosh. They're hilarious. I saw your comment before, and I was just thinking about how Kevin and I were really amused by the fights. Like, we go ham, as we would say in high school, seeing those fights. I don't know why. All right, Madeline and Caitlin. Oh, like two of you? Are both of you watching? Madeline and Caitlin? What's up? Rewatching this with you guys is really fun. Is this Madeline or Caitlin writing? Let me know. I had a small obsession with the show when it was airing. It says at the end, Caitlin. Oh my God, I was gonna get to it. You ruined the surprise. Was airing and watched it too many times. I finally got long enough without watching it, though, that I can watch it again. Perfect timing. Also, I'm not super well versed in the Thai language, so I'm not sure exactly how to explain it, but I believe Pran knew that note was from a man because he wrote cab/crab, which is the particle used by men. I believe women use ka, Caitlin.
Madeline, can you write the next comment though? That'd be cool. You know, we guys switch up. But Caitlin, thank you for your comment. I'm gonna love that comment. Thank you for explaining it to us, guys. Paige then says, just to answer your question at the beginning of the video, GMMTV is a very, very big company for TV shows in Thailand. I would assume so, because it felt like it was a very big one. While most known for their BLs, they do have a lot of non-BL shows, The Gifted and Homeschool being two of my favorites. There are other companies such as Domundi TV, who produced Cutie Pie, Why Are You, and Bed Friends, Studio Wabi Sabi, who produced Until We Meet Again, Between Us, and Love by Chance, and a new company, Beyond Cloud, who produced Kin Porsche, just to name some of the bigger companies. Oh, so Kin Porsche is from a new company. That is so cool. Thank you, Paige. Right. Yeah. Elizabeth Saravejo says, this is like my third rewatch of the show, and I'm now recognizing so many actors in the show. For the people who know, one thing I never realized, Dunk was in the show for like a brief second. Who's Dunk? And like almost all of my school president cast, GMMTV really uses what they've got. You go, GMMTV. And then Summer replies, I just noticed that about Dunk too, lol. I watched my school president before this one, and it was exciting to see the cast. That is so cool. That is just so freaking cool. Thanks. Potato then says, it's such a ride rewatching this and getting all the feelings I did when I first watched it. When you finish the series with the iconic theme instrumental, it's going to feel so good. Also, this is probably an unpopular opinion that nobody asked for, but I'm going to say it anyways, LOL. You have probably heard a million times that Kin Porsche is 100% on the spice scale, but I just wanted to preface that since this is a mafia drama, the relationships are very toxic and it touches on many sensitive topics. It could be a hard watch at times. Of course, this is expected, but I thought this is an important note. I'm not the biggest fan of this show as it isn't quite to my taste, but I mainly had issues with how some people reacted to the show by romanticizing abuse. However, I have not completed the show fully, and I'm open to discussion and differing opinions. I think it's just an issue of perspective. It is still a very interesting show, just for mature audiences. I will still watch it with you when you watch it, because you most certainly will, LOL. I was also pretty picky with shows I watched, to be honest. Someone in the last comment section mentioned that BLs often have annoying tropes. These can just be cringeworthy, like when they try to serenade their lover. Only few can pull this off. Other times I will throw myself into a wall. This is also a joke in the fandom, LOL. But there are also so many problematic tropes as well. I'm glad to say the majority of the shows you've been recommended do not include these. For those interested, I'm mainly talking about Tharn type vibes. Again, sorry for the essay. I don't have a lot of outlets to talk about this stuff, and if you're going to watch more BLs, I think it's good to learn some more of the culture and views surrounding them. Okay. Yo, honestly, Potato, we don't have many outlets either to talk about this. Literally, this is our place where we can talk. So thank you for saying all this. Back to the Kin Porsche thing. You said they romanticize abuse and you don't like how people react to it. That's how I think we feel whenever we see the dramas where it's like a child whose true love is like this adult that's like 300 years old. I think it's like 3 times you see something like that where we're like, we don't know how to watch this, how to react to it correctly. So right, like for the show I guess it makes sense, but outside of it it's just problematic. Yeah. I was gonna say also, like, people really romanticize Joker and damn, I forgot her name, Harley Quinn, you know? But it's just the Joker abusing Harley Quinn most of the time, like verbally abusing and all that. And I've seen that too with them. It's like when they dress up and people they're like, oh, I want to find my Joker or I want to find my Harley Quinn. It's like, yeah, I get you. I see that. Yo, that's a very good example, dude. For real. Very nice. I would give you an A if I was a teacher. That was such a good example. It sounded like you were about to give me an A. Dude, I'm so proud of you. Wow, that's so good. Thank you for connecting it that way. And thank you, Potato, for such a great essay here. Honestly, thank you for telling us what to look out for. And thank you for also letting us know your opinions on BLs and some of the tropes and some of the, the way that they are made and directed, because I think we can also relate to what you're saying in a way too. Okay, and then what else do we have here? Are we reading the replies on that one? Okay, let's see. So I'm gonna read Elizabeth's. Yeah, no, I don't think I would ever recommend the Tharn type to anybody to watch. You just discover that show on your own and just fight your way through. That's what happened to me. I do love Don't Say No, however, which is the same universe, but not at all as toxic. Once again, I love that the universes are connected here. Then Potato says, true, Leon and Pop had my heart that series. They were so sweet. And then Deidre says, Don't Say No is one of my top BLs.
Job First is one of my favorite ships, and though their journey during Tharn Type 2 is important in the development of their story, you can still enjoy it without watching. I just hope that Just Say Yes, Leon, and Pop Story gets released. Okay. That's some advanced stuff for us. We don't know what you guys are talking about, but we believe you. Gabby then says, Dunk's so young and cute in this episode. We gotta focus on Dunk, dude. Like, you guys been mentioning Dunk a lot. I think this episode we're gonna focus on Dunk. Thank you, Gabby. And then Therese says, loved your reaction to what I think you're gonna think about. Hype for more episodes. Bad Buddy's definitely one of my favorite, along with Not Me, The Eclipse, A Tale of a Thousand Stars, and I Told the Sunset About You. I see many people recommended Kim Porsche, which I understand the hype, but I dropped it as I found it was too intense and toxic, and I usually don't mind. Dude, that is crazy. No wonder it's got so much hype. Now. No wonder it's got so much hype around it, though. Like, I see what people would want to see reactions to Kim Porsche, you know? I can see from what you guys are saying here. I kind of don't want to watch it no more. I'm afraid of my reaction. I would much rather recommend Not Me, which is more about politics. No, a mystery and romance, and way more interesting as well as sweet. I like politics. Dude, the elections for Ecuador... It's like Star Wars. The elections for Ecuador just passed, and it ended with the fall... I don't know, bro, do you know much about the elections of Ecuador? About Cualquier? And La Yerba Luisa? No? So basically, there's two different parties that were left. One was in Cualquier, like oatmeal, and the other was a tea, because I don't know why, it just became that way. There's the memes that happened, and then there was like the sheep, and at the end, the Cualquier, he was like making a barbecue with sheep. You know what's funny? You know what's funny about El Quaker, like Quaker? The Quakers, I think, are like, aren't they like from Pennsylvania, Quakers? It's like a religious group. The Quakers. That make. Yeah. Mm-hmm. I just find that really funny because that's how we refer to like a drink or. Yo, yeah, that thing got like universal. You know, like the Quaker oatmeal. Like, it's universal. We say Quaker. Even though it's like a brand. A Kleenex. It's a brand. Yeah. Yo. And a type of people. A+ for you. Type of religious people. A+ once again. The plot is incredible, and the chemistry from the main cast is really something. Of course, it's up to you guys to decide when the time comes. But as someone mentioned before, watching a trailer to see what intrigues you would probably be the best idea. And then Potato agreed. I'm a heart both of y'all comments. Thank you guys. Thank you for letting us choose at the end of the day. I'm afraid of picking things because sometimes we pick things you guys don't want to see. So we'll just for me, I would just let it up to you guys. Yeah, I'm afraid of Kim Porsche. Stephanie. Yeah, now I'm afraid of Kim Porsche. Stephanie, I'm so excited you guys are watching Bad Bunny. Bad Bunny. You don't even know. It's my favorite Thai BL, especially because of the chemistry between the male leads, Om Pat and Nanon Pran. I don't want to say too much because I tend to spoil things, so yeah, just enjoy the ride of these two rivals. This brings back so many memories when I first watched this, so thanks. Well, I'm glad you're enjoying. Okay, Stephanie. Okay. Actually, aside from your comments, something I want to say once you go back to YouTube. I'm gonna keep your mind, Stephanie. Gillian Garcia then says, yo, what's up, Gillian? Loving your reactions. I've been watching you guys for a few years and always hoped you'd react to Thai BLs one day, and you are, so yay! It's crazy. If you've always hoped we've been watching Thai BLs, honestly, I didn't know when we were gonna watch Thai BLs or if we're gonna watch it. So the fact that you've been hoping for a few years for this moment to come, props to you. Maybe you made this happen, the butterfly effect. This is like my 6th time rewatching it, and it's making me very excited for my trip to Thailand. Whoa! Also random, but the guy in that seaweed commercial is Win. Win? Like Win? He was in the BL together. I don't think it is. It was my first BL and very popular at the time. It has a special place in my heart, being my first, but I know a lot of people don't love it. Not totally sure why I'm mentioning it, but I am. You know, this is your space to mention whatever you want, Gillian, alright? Thank you for letting us mention everything you need. I'm a heart your comment. Yeah. That's so cool that everyone knows each other and is like appears. It's just funny. Megan then says, GMMTV, the production company that made Bad Buddy and a lot of other Thai series, does let you react to their shows. You just have to fill out a Google Doc form. I would ask for the link from popular BL reactors like Reactions by Javi, Ken Clark, Tito's of the World, Alexander Ray, and Synergy.
I don't have the link, otherwise I would give it to you. Once filled out, they will approve it, and you'll be able to upload the reaction to YouTube without cuts and edits. Edits while watching. Okay, so we definitely are gonna try that. We'll see if it goes well for us. We have the worst luck with it, as you guys know. Edits while watching. Pran knows the person writing the notes is male because Pat used cap, the male particle, instead of ka, the female particle, after his thank you in the note. So it would be like Pat used he instead of she in his writing, so that's why Pran knows Pat, the no writer, is male. Okay. Got it. I think we didn't know that. That is the best explanation we've been given. Like, sorry to everyone else who just explained it, but Megan, you nailed that. Right on the head. Thank you. Both things that we were wondering about. So shout out to Megan. Yeah, Megan, you're awesome. But alright. Let's go though. Let's get it, yo. Alright. We're starting. Right. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ Bars straight up bars ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น This is real. David has a habit of getting overcarried. Yo, I get too attached. Overwhelmed. Attached. Kevin just exposed โดย everything มิ about ได้ me. มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม Alright. All discretion. มึงอยู่ที่นี่เหรออย่าบอกนะว่ามึงก็กูอยู่ที่นี่ Why is it so loud? แม่ปานแม่งโหดสัตว์อะแค่เนี้ยแม่งจับย้ายเลยนะเว้ยเดี๋ยวกูย้ายออกเองไม่กูไม่ย้าย Yeah. ไปกูจะอยู่ที่นี่มึงไม่รู้เหรอ Oh my god. ว่าสาบานเนี่ย Yes. แม่งห้าม Two ตีกัน right through the ใครมีเรื่องกันที่เนี่ยโดนตัดโดน God damn. Yo, real quick. So, everyone's been saying about this drama that they are rivals, even in our patrons. Stephanie, shout out to you. You know, enjoyed this story about the rivalry. Honestly, I haven't seen a moment where they're rivals yet. Like, their families are. They definitely are not rivals. That's true. Nor their have I families seen and their moments faculties are. of rivalry between them. In fact, they are the least amount of rivals compared to... Like, their friends are more rivals with each other than they are. เฮ้ยเบาได้เบาเพื่อนเชี่ยมันยากชิบหายพี่ฟองเบียร์แม่งทำได้ไงวะเพลงละชั่วโมง ก็มึงอ่ะมัวแต่ใช้หัวคิดไงบางอย่างอ่ะมันไม่ใช่หัวใจของมึงเว้ยเอาอินเนอร์ของมึงออกมามึงดูกับพี่แพทวงเคลียร์ดิเขาเอาชีวิตของตัวเองมาแต่งเพลงเนี่ยโอ้โหตายกันทั้งประเทศ ชีวิตกูไม่ได้หวือหวาพี่เขาบอกวะ กูยืมนะมึงคิดดูดีๆดิตั้งแต่มึงเกิดมามึงไม่เคยแอบชอบใครเลยไงวะ Honestly, that finger paint is real though. Only true guitarists know. The pain. เอาบัตรนักเรียนมามึงจะทำอะไรเร็วๆ About to teach him what a pig is. You remember student ID cards? Do you remember? I have mine right here. No, you don't. เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะก็ทำปีกีตาร์ให้มึงไงชิมจะบ้าปะเนี่ย Why don't you just use the whole card though? You know? No need to cut it. Because you can't hold it. Yeah, you can. It's not that big. Oh, he's using his own card. Oh wow. เฮ้ยมึง
That seems very กูอยากทำใหม่พอดีอ่ะ oh หน้ามันเด๋อบ้า fair เนี่ย Is it the picture of him? most likely damn bro I should have given you my school ID card man your boy came out ปีก good หน้าหวานมีอันเดียวนะเว้ย I don't want it. bro you know you want it sure What do you mean, man? I know you have it right next to Play you hard and hit it kill. up oh wow เอามองอะไรอ่ะ เล่นดิ wow เวลาแอบชอบใครนะ หัวใจมันก็จะทำงานเว้ยเมื่อคิดถึงเมื่อไหร่อ่ะก็เผลออมยิ้มให้กับตัวเองตลอด Dang, it's been crushing since way back ไม่ได้ยิ้มฮะแล้วมึงทำอะไร กูกลับละไปส่งกูมาเดี๋ยวกูส่งเพลงให้นะ Da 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 da. damn but then turn on one of my lights I have time right now BRB don't let us go Wait, turn off your lights? Why do you need to turn off your lights? It stopped recording! It stopped recording. nah it stopped while I was Stop up recording. there so basically what happened Okay. was that I didn't turn one of them on till now เกี๊ยว3 ตัวนะครับ ได้ it's gonna hit us with a wonton ton โทษครับ นั่งด้วยได้ไหมครับ Huh? บะหมี่เกี๊ยว3 ตัวแล้วน้ำหมูแดงไม่กระเทียม No garlic. What? garlic is delicious yo speaking of this guys check out our Instagram by the way cause last time for the episode I said that I didn't like curry remember I didn't like curry because there's a whole story about it that I'm gonna probably say a little stories about because it's actually really funny I tried curry later that day at Disney it was this cheese curry infused curry with ketchup curry Bro, let me tell you, after 25 years of not trying curry, that's delicious. I recorded myself at Disney eating curry for the first time. That's delicious. Make sure you guys check out our Instagram, just letting y'all know. I don't know if you had curry. I'm glad you enjoyed it. I don't know if you had curry yourself, bro. I don't know if you had it. I have. It tastes so good. Like, goddamn. So... just letting you guys... Discovered something new. Just letting y'all know. Oh my god. แดกๆไว้เถอะดึกป่านี้แล้วไม่มีใครสนใจหรอกมึงเคี้ยวให้หมดปากกันได้ไหมทำไมต้องเคี้ยว3 ตัววะ เลขมงคลเหรอ 2 ตัวไม่อิ่ม 4 ตัวก็เยอะเกินไป โอ้ยมึงกินเบาๆได้ไหมแดกเนี่ยเชฟจะได้รู้ว่าเราชอบอาหารเขากูเห็นมึงกินอะไรมึงก็เสียงดังทุกคนก็ไม่เยอะเหมือนมึงแล้วกัน That's right. The louder you eat, the happier the chef มึ will งเสีย be. เรื่องของกูได้เลย กับคนอื่นอะเสือกงี้วะเนี่ย Oh.
เสือก Are ya? No stick. มึงอะเสือก Oh. Uno reverse card. เฮ้ย Oh, damn. Oh wow. That is Already. gross. No. That was so That unnecessary. is not okay. No. Oh. They're holding chopsticks. Oh, their chopsticks are touching. โอ้ได้วะ ไม่หนุกเลย His facial expressions are always on point. เอาไปเถอะ Isn't that the one he had in his mouth? I don't know. Like, they didn't get mixed up in there? Well, ไม่ต้องมองกูก็ได้นะใครบอกกูถอมึง It's cuz. I think that's flirting, dude. right? That's straight up flirting right here. 100 นึง 100 bats. I got one right กู here. เลี้ยง What's 100 bats in American? Is it bats or bots? ใช่ Kevin, shut up. Bots. It's $2 There's an H and in there. 75 cents. Damn, that's affordable. รีบแดกเลยเนี่ยรออยู่ My curry cheese infused curry with sauce of curry cost like $6. I mean, that makes sense. And it was like, He said, damn, that's affordable. Oh my god. วิ่งแข่งกันปะใครถึงห้องก่อนชนะ win to what? Are we betting some here? ทำไมคนอย่างกูต้องแข่งกับมึงวะ เฮ้ย ไอ้บ้านเฮ้ย This is like that Tom and Jerry type of like running. Yo, my man's with sandals. Oh damn. How would you step on his toes? That's messed up, Kevin. I play to win, baby. I play. Play dirty, dude. กูชนะ ถ้าใครวิ่งตามกูจนหน้าตีเป็นไก่แห้งนี้วะ เขาเรียกว่าข่าวกูเว้ย Pinkish fair skin. Oh boy! Oh boy! มึงหน้าซีดขนาดเนี้ยจะตายยังไง The product placement, that was quick. Is he gonna share that? บายขอร้องดิ Yeah, he gonna share that? Oh, he's gonna have another one that's back. Oh. What? What? It said now. เรื่อง Damn. อยากได้ก็ไปซื้อเองดิ Damn. What the fuck? Skewered that That's in badass. there. ไม่งอมึงเว้ย Damn. You know, I didn't want one till now. เฮ้ย แต่ถ้ามึงอยากแข่งแก้มือมาขอห้องกูได้เลยนะเว้ย แต่ถ้าคิดถึงไม่ต้องเคาะ Oh! เข้ามาเลย Oh! Oh! นะ Well, we Oh! blurred up in here. Oh! Yo! They're gonna knuckle touch on that. Oh! Yo! He just gave him the birdie! Loser. He just gave him the birdie! Oh shit! Oh!
Damn. Oh, he's smiling, dude. Dude. Oh, wow. No fucking way. Kevin, what were we just talking about in the comments? Remember what I told you about the lectures in Ecuador? About El Cuáquer? Yeah. Look what ad I just got on my computer. I just got Quaker ads. We were talking about Quaker in the comments. By the way, you guys want to join the discussion and everything about, we converse with you guys? Patreon, we talked for like 30 minutes with you guys there. We talked about Quaker. Quaker. It's listening to me. It's straight up listening. That's wild. Dude, that was too fast. It's official. You're like, you want some Quaker oatmeal? It doesn't even hide it. It's straight up the computer's listening to me. Damn. Oh. Right. So big Eyebrows. fight just happened. ไอสัตว์เดี๋ยวไว้เล่าไอ้บัวเข้าห้องก่อนไม่ไหวแล้วไป Dude, I was missing this guy. Yes. เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยยังไงเล่าดิอ่ะ Thank you ไหวปะเนี่ย อุ้ยไหวไอ้สัตว์อย่าตก ยังไง พวกกูพยายามจะฮึบนะตามที่มึงบอกเลยนะเว้ยพวกแม่งเปิดกูก่อนสัตว์กูเลยนัวเลยทีนี้พวกกูไม่ได้เริ่มก่อนในครั้งเนี้ยพวกแม่งก่อนเลยไงล่ะมึงที่ตั้งเยอะเสิร์ฟไม่ต่อยหน้ากล้องวงจรปิดเขาเล่นชุดใหญ่แน่ Stupid. จะมาทำกูเหี้ยอะไรวะเนี่ยใช่ดิมึงรอดอยู่คนเดียวไง รอดเชี่ยอะไรกูก็อดแข่งดนตรีเหมือนกันนะเว้ย ดนตรีเหี้ยอะไรของมึงวะ Not the music contest. อันนี้พวกมึงเป็นไงกันบ้างวะเนี่ยหน้าตาแต่ละคนดิโอเคเปล่ามึงเจ็บมากปะเนี่ยไม่น่าจะเป็นเยอะเลย เอาใครที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนออกไปก่อน อาจารย์พยายามแล้วนะ ขอได้เต็มที่คือพวกเธอไม่โดนทันบน What's แต่ that ต้องรับ mean? ผิดชอบค่าซ่อมศาลาทั้งหมด โอ้อาจารย์ครับ โอ้ แต่พวกนั้นเป็นฝ่ายหาเรื่องพวกผมก่อนนะครับอาจารย์ทำไมต้องลงโทษผมฝ่ายเดียวอ่ะ เพราะเราเป็นฝ่ายเริ่มไง นี่ รายละเอียดค่าใช้จ่าย โอ้ Oh. What's the damage, โอ้ boss? อาจารย์แล้วเพื่อนผมจะไปเอาเงินจากไหนอะ แล้วตอนทำไมไม่คิด รีบจัดการให้เรียบร้อยก่อนสิ้นเดือน Oh, it's because I went through the billboard, right? went through everything. Tore that place I down. love that scene so much. เชี่ยแม่งเลย เฮ้ยมึงเฮ้ยใจเย็นเชี่ยมึงใจเย็นก่อนไอ้ของพวกเนี้ยพ่อกูพอขายอยู่ Ah. กูลองคุยกับพ่อกูให้น่าจะลดไปได้หลายหมื่นเหมือนกันอะ ทำไมมันต้องเดือดร้อนมึงคนเดียวเลยวะ พวกนั้นมันควรมารับผิดชอบด้วยเหรอ Honestly, Pran and Pat have no business in this. It's just their friends that just get angry That's what he when they said. see each other. He was like, It's like- I wasn't even involved. He's like, I'm gonna probably get thrown out of music. It's like they just cross eyes with each other and they just straight up fight. พี่เดี๋ยวเอาหลอดไฟ What kind of 50แล้วก็ anger is โคมไฟ that? 30นะคะ It's like a dog and a cat. Right? Love that. Is that a dog? That's a dog getting scratched by the มา cat. มาไม่อยู่ อ๋อ ไม่มีอะไร พี่ฝากพาเช็คของที่ร้านหน่อยได้ไหมอะพอดีพี่เช็คสต็อกที่บ้าน ของขาดอะ โอเคได้ เดี๋ยวพาคิดราคาพิเศษให้เลย Aww. พี่ปานเอาไปใช้งานคณะเหรอ What? What's going on?
just a friend รับปากว่าจะไม่อยู่พี่ปาแล้วทำไม่ได้ ไม่แมนเลยว่ะ เฮ้ย ไม่เกี่ยวกับเฮียนะเว้ย ไอ้กรณ์นู่นแล้วรู้ได้ไง พี่ปาเขามาถามราคาของ ไปซ่อมศาลาที่พวกเฮียทำพัง พูดที่มันดีๆดิวะ พวกแม่งอะไรเริ่มก่อนและอีกอย่างนะ คนที่ลงโทษไม่ใช่เฮียมหาลัยนู่น ไม่รู้อ่ะซักเองละกันวันเนี้ย Yeah, I was about to Ow, say that hit his knee. she's always doing laundry, dude. That hit his kneecap, dude. He took it like a boss, though. Yep. Oh boy. Old school telephones. Oh boy. I love that though. Yes. He chucked that. Yes. Does that actually work, do you know? Dude, I've never used it, but I know it works. มึงเล่นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ก็มึงอะโทรไปไม่รับ หรือจะให้กูตะโกนให้พ่อแม่มึงได้ยินวะ รับ Did you ever use those in the parking and in the playgrounds? They มึ have งอย่างงี่ those. เง่าได้ปะ No? They have those. You speak on one side and it goes through the tube to the other side. ก็เรื่องศาลา พวกเพื่อนมึงอะเริ่มก่อน พวกกูไม่ผิดเว้ย แล้วถ้าเพื่อนมึงไม่เอาคลิปไปโพสอะเพื่อนกูจะหัวเราะขนาดนี้ไหม คลิปอะไร ก็คลิปที่พวกมึงแกล้งไอ้วัยในร้านเหล้าไง เพื่อนมึงเอาไปโพส Oh. That's just shitty. เฮ้ย Oh, มัน he's ก็ like, ไม่ I รู้ didn't เรื่ know องนะเว้ that. ย ไงการไม่รู้เรื่องเหรอ Oh no. ฮะ แต่หน้ามึงในคลิปอะโคตรสะใจเลยนะ Oh. Damn. Damn. The old dilemma of my actions have consequences. What are you gonna do? I know that for a fact, dude. I think we all do, bruh. It do be Like, like that. I drank like a gallon of water before this. Consequences. ลงคลิปให้แล้วนะ That's me after I eat like something spicy, you know? Like, me in the toilet. Actions of my own. Wait, the consequence of my The own. actions of my own. Damn, yo. What's gonna happen? I was honestly waiting for the commercial break. I want to see what goes down in these commercials. Oh no, I messed up my. Damn. Consequences. โออิชิพลัสซีชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี Oh, it's got like little มี bits เวี in ยแอนเม่ there แค of มไมเซ fruit. ล่าเช็ดเกลี้ยงช่วยลดแบคทีเรียสะสม วันนี้พอแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ I can't understand squat. Hold up. Oh, you're right. sorry. I was like, why did you pause? All right, let's get it. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับไปไหม Wow. That's how really you say goodbye? You see that? ชาเขียวผสานประโยชน์จากวิตามินซี 200% มีเวียแอนเม่แคมไมเซล่าเช็ดเกลี้ยงช่วยล I ด went แบ too ค far ทีเรีย back. I'm so sorry. วันนี้พอแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ That I'm is glad they went back. that is so nice. That is so sweet. ไปละ เฮ้ยแดกไหนดีวะวันเนี้ยแดกไหนก็ได้ J4 ลีนรวมอยากกินพอดี ไปดีวะ เฮ้ยพวกมึงไปกันก่อนเลยนะเดี๋ยวกูว่าจะเคลียร์เรื่องสาระ ไปเลย ตัวเลขไม่เสร็จเลย ไปไหม เฮ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยดิ ไป เฮ้ยไม่เป็นไรมึงไปคุยกับพี่สมงเหอะเผื่อเขาช่วยอะไรได้บ้าง เฮ้ยเร็วดิ เฮ้ย เดี๋ยวพวกมึงไปก่อนเลย กูตามงานแป๊บนึง รีบตามมานะ I love this guy's full eyebrows, dude. She reminds me of me, but he beats me in eyebrows. I have never. You gotta let them grow out, bro. I do, man. Like I'm this close to getting my uni, bruh. Graduation. เฮ้ย
มึงสนุกมากปะกูลบคลิปให้แล้วนะ มึงบอกกูทำไม แค่อยากช่วยมึง งั้นช่วยอยู่ให้ไกลๆกูได้ปะ You're a butt babe. What's she smirking like that? ไอ้พัดไก่เขาไหมโหคัดซีนเลยเหรอเดี๋ยวกูไปเองก็ได้แล้วอย่ามาเรียกกูทีหลังกันนะ What's the prize? Ôiมาเสนอโครงการนะครับชั้น30แผนก CSR ครับได้ค่ะ 30th floor. Dang. มากับเพื่อนด้วยใช่ไหมคะ อ๋อเพื่อนครับ They like the Men in Black. Alright, destroy some aliens. กูบอกอยู่นะเว้ยเห็นงอพูดขอบคุณดิขอบคุณ มึงกลับได้แล้วปะ เดี๋ยวมึงขาดกูไม่ได้หรอกกูอะตัวนำโชคมึงนะเว้ย มึงเป็นตัวเงินตัวทอง เชี่ยที่ไหนรอขนาดนี้วะ A jinx. Oh wow. Oh damn, bro. Oh, The classic elevator scene. that's too many มึง people ไม่ on ต้องเบียดกูขนา that. ดนี้ก็ได้มั้ง คิดว่ากูอยากเบียดมึงนักเหรอ Oh, Oh, there's a little more damn, flirt. yo. Oh. Guys. มึง ถึงแล้ว ไม่มีคนแล้ว เอ้าไปละ ไปเร็วครับก็คิดว่าศาลานี้ก็จะเป็นศาลาที่น่าจะสะดวกสบายพอสมควรเลยครับ แต่ก็ยังขาดค่าใช้จ่ายพอสมควรเลยครับ แต่ถ้าทาง
พี่ๆล็อกเทคใจดีนะครับผมนะครับจะผลักดันโครงการนี้นะครับผมเป็นต้นแบบของศาลาอื่นๆในมหาลัยต่อไปครับ Oh ขอบคุณครับ Oh boy อันที่จริงเนี่ย พี่ก็ชอบไอเดียน้องนะ โดยเฉพาะการนำเอาโพลิเมอร์มาใช้ทำเป็น Of course polymer ทำให้ลดต้นทุน แต่ทีนี้เนี่ย พี่เพิ่งอนุมัติโปรเจกต์อื่น ที่ใกล้เคียงกับอันนี้ไปแล้วอะน้องเข้ามาช้าไปนิดนึง เอาเป็นว่าสิ้นปีเนี่ย ค่อยมานำเสนอพี่ใหม่นะครับ ได้ครับ เพชรเดี๋ยวไปตามอีกทีเข้ามาเลย พี่ครับ ผมมีคอนเซปต์หนึ่งอยากเสนอครับ I still don't understand what kind of concept. Oh! มองอย่างอื่นบ้างก็ดีนะกูเห็นมึงจ้อง Guys, แต่กูอะ next time I have the printer right by my side, I'll be ready. When that's connected and stuff, you know? I'll be ready though. This is right here. Here. That's a printer. I can make a sound and shit. Watch. But the stuff that. Okay. It's a very quiet printer, let me tell you what. เพิ่มวิตามิน B6 และ B12 Y'all hear that? Y'all hear that? Canon G Yeah, Series it's quiet. ใหม่ They should put a very silent printer on top of that. พี่ครับ ผมมีคอนเซปต์หนึ่งอยากเสนอครับ Incognito printer. Do you want to print with nobody tonight? ลองว่ามาสิ Pixels for you. TR4520. จริงๆ แล้วเนี่ย ผมได้ยินมาว่าทางพี่สนใจโปรเจกต์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ ถ้าผมจะขอปรับศาลาเป็นศาลาอีโค 100% เลย ใช้วัสดุรีไซเคิลแล้วก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์อันนี้จะน่าสนใจกว่าไหมครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ถ้าโครงการนี้ได้รับการอนุมัติเนี่ยศาลาก็จะกระจายอยู่ทั่วมหาลัยนะครับ คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็น เป็นการ PR บริษัทล็อกเทคไปในตัวด้วยนะครับ Oh, and that's how they get it out. Okay. Now you're talking. Let's go. What do I say? Send that ตัวเงิน Venmo. ตัวทอง แล้วมึงรู้ได้ไงวะ And Put that cash สิ่ out. งแวดล้อมอะไร Oh. แหกตาดูซะบ้าง Like you goof, you stupid goof, a goofer. What are you saying? A goofy แส goober. นรู้เหมือนกันนะมึงอะ Smart มองอย่างอื่น dog. บ้างก็ดีนะ กูเห็นมึงจ้องแต่กูอะ Oh. It's not จ้อง amused. ด่ากูเป็นหมาบ้าง ตัวเงินตัวทองบ้าง Ooh, what's a jinx? Are you a jinx มันจริง guy? นะวะ He's looking at me. Okay. แล้วนี่มึงไปไหนต่อเนี่ย กลับบ้านแล้ว โห เสร็จแล้วก็ถีบหัวส่งเลยนะ ไปเป็นเพื่อนกูแป๊บนึง Yeah, ดิ what the heck? This at least deserves like a snack. Yeah, minimum. เหี้ยอะไร เอ้า The promenade. ร้านนี้แหละ ของเพียบเลย อยากเล่นเป็นบ้างว่ะ เอาน้อง วันนี้ของใหม่เข้าเพียบ อยากได้ตัวไหนบอก หรือจะเอารูปมาดูก็ได้นะรับสั่งฟรี ได้ครับ มึงถ้าเกิดกูซื้อกองไว้ที่หออ่ะ ข้างห้องมันจะด่ากูปะวะ ไม่รู้ แต่ตรงข้ามห้องอะด่ามึงแน่ ทำไมไม่เอากล้องไฟฟ้าวะ ไม่รกที่แล้วก็ไม่เสียงดังด้วย แพงอ่ะ แต่ Are those electronic ones the one that don't make any sound, but ป้ากู just จะ through ซื้อ the ให้กูเป็นของ headset? ขวัญที่กูได้ประทานรุ่น Are those it? Is that a บ้าน thing? มึงนี่ชิลดีเนาะ I think so. มึงก็มีกีตาร์อยู่ตัวหนึงนี่ แต่หายไปไหนไม่รู้แล้วอะโปรกแดดไปแล้วมั้ง Oh แต่ wow. กูใช้อะไรซ้อมอยู่ เอาแววมาให้ยืมอะแต่ก็ไม่เหมือนตัวนั้นหรอก ตอนนั้นกูเก็บตังค์ซื้อเอง Wow.
ไม่ลองหาดูก่อนวะ No, that's kind of what happened to my guitar. อาจจะยังอยู่ก็ได้ Except my นะเว้ย family threw it out, so I couldn't play again. นั่งแม่งเถอะ So similar. They were tired of hearing you play. Throw out my guitar. Amazing. ชาตินี้เหมือนกูอาจจะไม่ได้แข่งดนตรีจริงๆก็ได้ I like to assume they ripped it first before throwing ดู it. จริงจังอะเวลาได้แข่งอะไรกับกูอะ ก็ มึงหลบอะไร ถ้าเกิดว่าเขาขอซื้อกีตาร์ตัวใหม่ได้ไหมอะ ตัวไหนตัวนั้นเหรอ Oh. น่ะมีเซลอะไรเยอะเลย ใช้มา เถอะไหนตัวไหนตัวไหน ตัวนั้นอ่ะ ไปเถอะเราพูดนี้มาหลายรอบแล้ว ออกไปเลยล่ะ ออกไปก็เห็นดิ ไม่เนี่ยมึงเนี่ยขยับออกไปหน่อยไหมใกล้ขนาดนี้มึงบ้าปะเนี่ย มึงใครอยู่ โอ้ยรู้ว่ามันสวย แต่พูดกันหลายรอบแล้วอย่าซื้อเลย ไปเถอะป้าปะ โอ้ก็ซื้อไปเดี๋ยวจะเล่นให้ลูกฟังเดี๋ยวไปแล้วหมอไปแล้วล่ะ He doesn't want it. อะไรของมึงวะ หอมว่ะ หอมชิบหายเลย Oh, damn. ชอบอ่ะ Is this an ad or straight up flirting? เสื้อให้กูมึงดิ โอ้ยนี่ลูกจิตปะเนี่ยฮะ กูไม่ได้หอมหรอกแต่มึงอะตัวเหม็น อาบน้ำบ้าง เหรอวะ เฮ้ย ทำไรอยู่อะ ตักผ้ามั้ง I love that the roof is just on the floor. ไม่มีใครอยู่แล้วอะคุยกับกูดีๆก็ได้มั้ง มีอะไรอะ ก็มึงอะไลน์ไปก็ไม่ตอบไปขอห้องก็ไม่อยู่ กูเลยต้องถอมาหามึงถึงนี่ไง ถ้าทักมาแบบมีสาระ กูก็ตอบนะ แล้วกูทักไปคุยเล่นกับมึงไม่ได้เลยไง กับเพื่อนคนอื่นเนี่ย เล่นตัวขนาดนี้ปะเนี่ย Oh. ถ้าเป็นเพื่อนอะกูไม่เล่นตัวหรอก ขอโทษแล้วกันที่ไม่ใช่เพื่อนอะ เอ้า มึงรู้ตัวแล้วนี่ มึงกลับไปได้แล้ว เอาจริงไม่ให้กูกลับไปจริงเหรอ กูเห็นเล็งอยู่นานแล้ว ไม่เห็นได้สักเส้นเลย เอ้า ไอ้พวกวิทย์ว้ายอย่างมึงอะนะ ดีแต่เซนแบบ ไม่รู้หรอกกว่ากูจะคีเอทอะไรได้สักอย่างอะแม่งยากขนาดไหน ถึงกูจะคีเอทไม่เก่งอะแต่ผู้วิดวายอย่างกูอะทำลายทำจริงเว้ยทำที่มันใช้งานได้จริงๆเว้ยไม่เชื่อมึงลุก อะไร ลุก Yo, this engineer is fit as hell. You see that arm? I think it means but look at his shoulder and bicep. Damn. I was thinking the same thing. Wow. This guy's yoked. มัน This guy's yoked. Something about this engineer, bro. Gets my gears moving. สมมติมึงเป็นเพื่อนกับกู That's engineer joke. ไม่เป็น งั้นมึงเป็นแฟนกู only engineers will get it. Sorry, bro. ก็เป็นแฟนก็จะได้มุมมองที่แบบแตกต่างไง He said lovers. เอางี้ก็ได้ กูเป็นเดือนวิศวะ มึงเป็นดาวถาปัด เราสองคนเป็นแฟนกัน นี่หลบฝนมาอยู่ที่ศาลาเพื่อรอรถ He's setting up a scenario. ไม่เล่น นี่กูไม่ได้เล่นกับมึงนะ Trying to role play. Michael. แล้วทำไมกูต้องเป็นดาวด้วย มึงเป็นดิ เรื่องมากจังวะงั้นอย่างนี้แล้วกัน เป็นแฟนแบบเดือนกับเดือน And boyfriends, let's go. มึงเป็นผัว กูเป็นเมียเคลียร์ยัง มีไอ้เชี่ยอะไรตัวเองกับควายแบบนี้
ตะอ้วง Oh my god, Pat. I'm all drained. อุ้ย What? หน้าบางมากเลย Oh my god. ทำไงดีอ่ะตะอ้วง มีศาลาอยู่ตรงนั้นพอดีเลยไปหลบ I love her arms. Dude. They make me feel safe. งั้นหลังคาก็น่าต้องประมาณนี้ แล้วก็โค้งลงมาหน่อย จะได้การฝนสาดด้วย อุ้ยตะอ้วงแต่ฝนมันหยุดตกแล้วอ่ะแดดแรงมากเลยอะเผาผิวเราหมดแล้วอะไหม้หมดเลย She sounds whiny, dude. First, it's too rainy แต่ง and โซลาร์เซลล์ด้วยดีกว่า จะได้ไม่มี then พลัง it's ใช้ too ตอนกลาง hot. คืนด้วย Is this Goldilocks or กล้องว what? งจรปิดหรือว่าป้ายไฟอะไรอย่างเงี้ย ตะอ้วงอ่ะสนใจสาระไม่สนใจเขาเลยงอน ดอกหน้าวัวสำหรับคนสวยอย่างน้อง สาระบ้านพ่องอ่ะมีดอกไม้ด้วยเหรอ เอ้าก็นี่มันศาลาคู่นี้มันก็ต้องมีแบบดอกไม้ไว้แบบชื่นชมระหว่างรอรถเมล์ไง จะได้ไม่เบื่อ แล้วใครจะดูแลอ่ะ ก็ นี่ไง เดี๋ยวเรามีอ่างล้างหน้าใช่ปะ Honestly, though, แล้วก็ wifey's ต่อท่ asking น้ำ all the ทิ้งมาตรงนี้ correct เลย questions. จะได้มีคนรดน้ำต้นไม้ไปด้วยเลย แต่ตอนนี้เขาหิวน้ำแล้วอ่ะ เนี่ยกินน้ำในท่อไง พี่กูหิวจริงกูดัดเสียงเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย He's looking at my bag. Oh, this is one of the fruit chunks inside, dude. It's like la Dude, we should sábila. finish this up by like trying one of these. I would love that. I want to try this drink specifically, dude. You ever had the sábila with the little pulps inside? It's so good. No. เดี๋ยวเขาเปิดให้นะเตงเดี๋ยวเขาเปิดให้นะเตง You didn't shake it ชื่นใจ though. ไหมเตง เอาอีก They're oh. ชื่นใจไหมเตง I was like, they're flirting. Well, this is flirting. ใจ Yeah. มากเลยเตง Come on, break that This roof. is what got him in trouble. They're gonna in the break the first roof. place. It's sticky. มันน้ำหวานไปเอ้ยเดี๋ยว They used to grab my มัน shirt ไม่ when มา we จัง were เลยอ่ะ Kevin would He wanted to hate take it that. off. Oh my god, what do you mean? You ruined my shirts. How would I I was like like, it? what a perfect way to end a fight, you know? Yank. So annoying. I think you wanted to take my shirt off. I'm a I see you now. pacifist. What can I say, bro? มองเชียร์เลย Like one day I punch you in the tooth, the next day I pull your shirt. You know, just me. ชอบปะสาระใหม่ David and full assance. ก็ชอบแหละ แต่ไม่รู้ว่าพี่ๆเขาชอบหรือเปล่า ผมชอบแหละขนาดกูยังชอบเลย Oh. I'm sorry. Are you the council? No, you're just a hot engineer. สัตว์พอเลยยี่ขนลุกยาวอุ้ยขนลุกอะ เก่งนะเต็งเก่งมากเลยผมจะต้องหลายไอเดีย ตัวเองกับควายมันทำเป็นตัวเล็กตัวน้อยสัตว์ พี่ตัดสินใจซื้อนะ ขอหนังสือรับรองจากมหาลัยน้องมาได้เลย ขอบคุณครับ บอกแล้วกูอะตัวเงินตัวทอง แต่ข่าวร้ายคือพี่ว่าบัตเจ็ตมันสูงไปนะ พี่ให้ครึ่งหนึ่งของราคาที่น้องนำเสนอ Half? What kind of budget are we working with here? I mean, that thing looks very complex on the way they built it. But they're using recycled materials. Doesn't that make it more expensive? I have no idea. มึงไปดูกีตาร์กันปะ Like, there's this brand called Bagu, and it's recycled. It's like Hey, recycled yo. purses or bags. Like with กูว่า material. ถ้าเราลองลดสเปค It's ของดูอะ expensive. แล้วก็ใช้ที่มันคล้ายๆกัน เขาไม่รู้หรอก
ใช่เวลาพูดเล่นไหมเนี่ยฮะ แล้วมึงซีเรียสอะไรเนี่ย เรื่องแค่นี้เองเดี๋ยวก็เคลียร์ได้ปะวะ The engineer would say that ใช่ดิพวกมึงไม่ได้เดือดร้อนอะไรนี่ถ้ากูหาเงินไม่ทันอ่ะเพื่อนกูโดนพักการเรียนนะเว้ยทางที่แม่งไม่ได้เป็นคนเริ่มด้วยซ้ำ Why not just change up the project? I'd be like, well, if you can only give us half, we can only do half of the. Make it half the size of the bus stop. พวกถาปัดเนี่ยต้องหาเงินมาซ่อมศาลาให้พวกมึงเนี่ย แล้วมึงอ่ะเดือดร้อนอะไรกับเขา Hey, more screen time for this guy. Right, I like his facial expressions, his eyebrows. Right? It's just so fine, dude. Let's go. All right. Next one. Final part. Right. I put Chinese, like I was gonna understand สาหร่าย that. เท่าแก่ I'm gonna go French, เติม bro. ความฟินวินทุกความอร่อยยาด Oh, ม wow. He's like taking a bite of the thing, ยาดม Fred. หลอดสี Yeah. ดำ He อย่า looks มา like ห้าม Kai. จัดใหญ่แจกหนัก Like Kai? I'm sorry, I gotta rewatch that. สาหร่ายเท่าแก่น้อย เติมความฟิน Right there, right, วิน oh, ทุกค there, วาม right อ there. ร่อย Yes! You nailed that, dude. Right? Yeah! เฮ้ยเอาดิ Yamaha. อยู่เฮียอะไร Yo, how does Yamaha make bikes and instruments ก่อน though? ไปก่อนไปกูกลับบ้านกูกลับบ้าน Playing some Pokemon Go. ไอ้ก่อนไปให้ยี่โมอยู่คนเดียว เฮ้ยอย่าเดี๋ยวกูตายเฮ้ยโอ๊ยเชี่ยใคร I thought he was gonna pull his bun โอ้ยกู ponytail. ตายเลยไอ้พัด อย่างพวกมึงนะแค่นี้ยังน้อยไป มึงบูลลี่พวกคุณไงเนี่ย มึงยังถามอีกเหรอ มึงเอาคลิปไปลงทำที่อะไร แล้ว Oh damn. แล้วมันก็มีปัญหาไง พวกถาปัดเนี่ยต้องหาเงินมาซ่อมศาลาให้พวกมึงเนี่ย So, right? So. Like and แล้วมึงอ่ะเดือดร้อนอะไรกับเขา มึงวิดว้าด้วยมึงวิดว้าไม่ถามปาด In case you forgot, แปลกๆเนี่ย somos inges. Alright? no, los arquis. David's an engineer by accident. Actually, I am totally not qualified, but I am an engineer. Well, he's an engineer in Ecuador. So if you see me in Ecuador, you all better call me Inge Perez, alright? Or else I won't respond. So what do I call you? You call me daddy, hot stuff. You can call me But they're all lies. baby boo. I don't mind, dude. Is he gonna sell his guitar? มึงก็มีกีตาร์อยู่ด้วย แต่หายไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะโหลกแดดไปแล้วมั้ง ไม่ลองหาดูก่อนวะอาจจะยังอยู่ก็ได้ Ooh, that's so pretty. Can we hear purr? No. ขายเยอะปะวะ ก็เป็นหมื่นอยู่อะนอกจากจะมีช่างใจดีมาทำให้เราฟรีๆอะยืมเงินสโมก่อนได้ป่าวะ เดี๋ยวกูหามาผ่อนคืนให้ กูไปถามมาแล้ว เขาบอกเขาต้องเก็บไปทำไอเดียก่อน งั้นเราให้เพื่อนเรามาช่วยดีวะ โอ้ใครอะแต่ละคนไม่สนใจกันที่ไหน Poor นี่ bus คือยังไม่รวม stop. ที่ต้องมาจ้างวิวาอีกนะเว้ย เฮ้ยพวกมึงงั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ศาลากันก่อน เผื่อแม่งจะมีซ่าอะไรที่แม่งพอจะขายได้บ้างมาสภาพ ว่านะ สภาพแบบเนี้ยได้แค่หมูกระทะมือสองมือแค่นั้นแหละ2 มื้อจะพอหรือเปล่าจริง 1 2 3 4 เรามีแค่4 คนน่ะทำกี่วันจะเสร็จวะเนี่ยนั่นดิไม่ไหวว่ะมึง ยังไงก็ต้องจ้างคนมาช่วยอ่ะ พูดถึงพวกกูปะครับ Oh boy, is it who I think it is? Oh, it is who I think it is. The strong men are here.
มึงจะให้พวกกูไปช่วยถามปัดซ่อมศาลาเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวมึงเด็กวิทย์วะจริงปะเนี่ยมึงจะมาลงไปทีไซส์ให้กูเห็นใจหาปัดไงวะ Yung ink พวกมึงฟังกูก่อนนะ ไอ้ศาลาเนี้ยมันคือศาลาที่รุ่นพี่เรา2 คณะร่วมกันสร้างขึ้นมา มันเลยเป็นสมบัติของทั้ง2 คณะ แต่มึงลองคิดดู ถ้าเราปล่อยให้ถาปัดอ่ะ Oh, that's a good one. มันก็จะกลายเป็น This guy's good, yo. สิทธิและสิริภาพที่เรามีก็จะหายไป ใช่ นี่เท่ากับว่าเราแม่งเสียดินแดนคณะไปเลยนะเว้ย ดินแดนที่รุ่นพี่เราแม่งสละเลือดสละเนื้อสร้างมันขึ้น This มา guy can start wars. กูถามจริง มึงยอมให้ถาปัดมันเอาไปจริงๆเหรอวะ ยอมไปเหี้ยแล้วอะไรวะยอมไม่ได้หรอก Wow ไปกูไม่ยอม ถ้างั้นน่ะ ในฐานะที่กูเป็นประธานรุ่น กูขอเสนอ Use that hatred for goodness. Boom. Pavilion of Peace. I like how that was just a line. You know, I've always said ถ้าพวกเรา pavilion 2 คณะช่วยกันน่ะ ก็คงไม่ต้องจ้างช่างเพิ่ม of peace. I กู love วิ it. ทย์วะ เดี๋ยวกูคุมโปรเจกต์ให้ กูขออาจารย์กูให้แล้ว งบเท่านี้น่าจะพอ Hey. You love to see it, ยินดี bro. ที่ได้ร่วมงานนะครับ คุณประธานสถาปัตย์ ไอ้บ้าน What? ไอ้ไว้มึงเลือกได้ด้วยเหรอ Why? I want to see you do it by yourself then, dude. Right? Because these two weren't even part of it. Right? They really weren't. I'd be like, all right then, you build it. Why? Get your ass. Just do it. Do it then, okay? Go. Shit. Always that one guy. He's the reason they fought is because he worked at that restaurant. Come on, why? Out of all the restaurants? It wasn't Y's fault though, honestly. Poor Y. Why? Why would you? Poor Why? Y. Why would you? Why would you work there? Why? Where's Waldo? Except blue. That's blue? Oh my god, I'm colorblind. Isn't it? I thought it was black. There's a tinge to it. กูเห็นมึงมองกูนานแล้ว Oh. That means you've been peeking out the peek hole. เรื่องศาลา ขอบคุณ จริงๆ มันก็ผิดที่พวกกูแหละ ที่เอาคลิปไปปล่อยอ่ะ ก็ถือว่าเจ้ากันไปเนาะ ไปละ มึง ว่าแดกอะไรยัง แดกเหล้า Ah. โอเคงั้นไปละ เอ้ยมึง แป๊บหนึ่ง Oh. เฮ้ย กีตาร์มึงอะไม่อร่อยปู่ไม่แดก Then? เชี่ยที่มึงเก็บไว้ให้กูเหรอวะ ชมรมดนตรีเขาโลห้องเว้ย กูก็เลยเอาไปลองโพสต์ขายดูแล้วไม่มีใครซื้อสักคน เก็บไว้ห้องกูก็ลบมึงเอาไปเถอะ ขอบใจนะเว้ย Alright, how about you singing a little something, eh? Hey. เชี่ยเสียดายว่ะอดขายดนตรีเฟชชี่กับมึงเลย เขาให้เรากลับมาแข่งกันแล้วนะเว้ย ได้ไงวะ ไม่รู้อาจารย์ครับ ช่วยพิจารณาโทษแบนของคณะพวกเราใหม่ได้ไหมครับ คือพวกผมก็รวมใจกันทำศาลาได้แล้วอะและอีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าได้มาทำกิจกรรมร่วมกันน่ะ
อาจจะทำให้สองคณะดีขึ้นก็ได้นะครับ both groups are gonna be in the same band. Ah, shit. จานโอ้จานผมบอกป้าไว้แล้วว่าผมจะถ้วยไปฝากป้าจานก็รู้ว่าป้าผมเขาซีเรียสเรื่องนี้ขนาดไหนนะจานครับถ้าโครงการศาลาทุกอย่างมันเรียบร้อยดีฉันจะไปคุยให้แต่ถ้าระหว่างนี้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอีกนะปิดจอบ Are they gonna be able to not fight? I feel like they are though. Right? It's impossible not to fight. ดีว่ะ Someone's gonna nail the wrong thing and it's gonna be over. Boom. มึงตั้งใจซ้อมนะแพ้วิดวามารอบเนี้ยไม่มีข้ออ้างนะเว้ยดูมึงมีความสุขเนาะเวลาได้แข่งอะไรกับคุณ มึงก็เหมือนกันหรือเปล่าล่ะและอีกอย่างหนึงนะกูชอบเห็นหน้ามึง The rivalry is so fierce, dude. I เว can't. ลาที่มึงแพ้กู I don't think it's a rivalry anymore, right? It's a little flirting now. Those are in love type of eyes. Right? Damn. Alright, so it seems like at first Pat was the first one to start crushing. But now Pran is in the crushing boat too. He's happy. Hey. Wait, who was it that got this tattooed? Because I'm like, how do you switch it from unhappy to happy? Right? Where did you get it tattooed on? Let's see if I can find it. Yeah, like on your arm. Like, I would love to be able to. I don't know. I forget who had it. Tell us what. Did you have it? Oh my anyway, god. yo, guys, this was Yes. This was such a good episode. Same. We got to see like it's turning from more less of a bromance type, like you know what I mean? Because now it's starting to feel like a romance, just a romance. You know, I feel like that was the theme of today's episode. It was just building on their relationship, going from bitter, not rivals, but just I guess bitter rivals, to not just less bitter rivals, and to seeing that Pat was actually the first one to crush on Pran years ago, and I don't know if Pran was crushing on him before, but now he clearly is. It's adorable, dude. What can I say, man? Facts. Hope you guys enjoyed our reaction. Stay tuned for the next episode. Hopefully we can post it on YouTube. Yes. If not, it's still unaltered for Patreon. Thank you. Shout out to all the Patreon. Patreon also gets posted early because I don't know when this episode is going to actually get posted on YouTube. Later this week or the following week, like a week after it gets posted. So if you guys want early access, also to be on Patreon. That's right. See you guys next time.